Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Vandredi le 8 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Mazorite dimoun ki'n donn zot reaksyon lo nouvo mezir ki gouvernman in anonse pour soulaz dimoun avek reveni ba i an faver sa bann mezir. Prezidan Ramkalawan i vizit lekol Plaisance swivan lenvitasyon en etidyan, Raphaël Main. Chairman nouvo Board Lakademi Tourizm Sesel, Derek Barbé, in dir ki son priyorite se bann etidyan. Komisyon Reveni i demann sipor bann administrater distrik pour fer en legzersis pour anrezistre biznes dan sekter enformel. Nou pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi vizit lekol primer Plaisance. Sa vizit in vin apre ki en etidyan sa lekol, Raphaël Main, ti ekri en let pour demann sa vizit. Prezidan i dir ki sa vizit in permet li konn bezwen sa lekol ki annan anviron 1080 zanfan parmi bann zelev ki annan bezwen spesyal. Sa i premye vizit ki Prezidan Ramkalawan i fer kot en lekol gouvernman. Prezidan ti akonpannyen par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e lezot zofisye son minister. Sa vizit i reponn demann enn parmi sa 1080 etidyan sa lekol, Raphaël Main, ki ti ekri Prezidan en let le 2 Zen pour demann li pour vizit son lekol. Avan ki ti vizit bann laklas, Prezidan in kapab apresye diferan talan ki sa lekol i annan. Les lagrenn boutey. Vin dipen pour demen. Les mwan avek ou. Apresye nou pei konmsi napa demen. Zis apre, Prezidan pa'n manke pour vizit laklas Raphaël, kot bann zanfan in annan plizyer demann ki zot krwar pou ed zot dan zot laprantisaz. Zot in demande ki bann dimoun i aret fim drog, lager, fer krim parmi lezot. Prezidan in dekrir sa vizit konman ekstraordiner. An partikilye, mon kontan pour war ki lekol Plaisance Primer i pe akey bann zanfan avek bann bezwen spesyal. Nou'n war Aurea pe resit en poem. E mon krwar nou tou nou'n touse. Parski Aurea i annan problenm avek son lizye. E in nobou montre nou ki malgre serten bezwen spesyal, nou kapab ankouraz bann zanfan pour zot fer progre. Apre ki'n pas dan de laklas, i ti osi fer en pti tournen kot lakres avan ki ti zwenn avek lekip zestyon lekol. La, i fer resorti ki zot in diskit lo bezwen lekol, ki prensipalman bann zouti travay ki bann ansenyan zot menm zot santi zot bezwen pour bouz pli devan e fer plis progre dan laprantisaz zanfan. I en pe bann teknolozi modern ki nou anvi rantre dan sa direksyon. E apre sa, osi lo serten laranzman fizik, par egzanp, en miray pour bout lekol la ki vir lo Plaisance kot i annan sa market. Sa i en keksoz ki nou'n tonm dakor, ki nou pou fer sa miray, once ki vizavi Land Transport, ensidswit, nou ava balanse. En hall. Ou annan fasilite ki zot fer, zot annan pour assembly. I pa vreman en fasilite apropriye. E sa i ava kapab double up pour ki zot ava kapab osi fer bann indoor sports, parey table tennis, enn de bann lezot. So, lo kote kot lakres, serten pti fasilite ki nou bezwen improve. Prezidan i azoute ki de son kote, in fer serten langazman, me i pou rod sipor kominote. Pour zot war sa lekol konman zot lekol, parski nou bann zanfan i nou zanfan. Alors, mwan, atraver sa la, mon pou esey fer en fason pour mwan apros serten dimoun ki dan sa kominote pour zot kapab ed sa lekol. Me mon bezwen dir ki tou bann rankont avek management, me osi bann rankont ek bann teachers, mon bezwen dir sapo. Akoz mon war en devouman ekstraordiner. Mon war ki pou dir bann teachers, zot vreman pe konsantre dan donn nou bann zanfan tou sa ki zot kapab, maksimom, e antre zot i annan en bon, en bon lekip ki pe travay. An parlan langazman pour elev nivo ledikasyon e pa les personn deryer, Prezidan i dir ki Minister Ledikasyon pe fer serten travay pour sa bann zanfan ki annan bezwen spesyal. In osi fer resorti ki zot in deza fer serten travay pour bann dimoun ki santi ki zot bezwen akonpanny zot zanfan ki annan bezwen spesyal lekol. Pran par egzanp dan lakres i annan serten zanfan ki pa koze. Nou war Aurea ki pa war kler, e nou konnen ki pou dir i annan enn de lekol ki annan bann zanfan avek sa bann bezwen spesyal, e zisteman akoz zot annan bann bezwen spesyal, nou bezwen tret zot dan en fason spesyal. So, tousala se bann keksoz ki nou pe travay lo la, e byento nou ava kapab anonse dan ki direksyon ki nou pe ale. E enn bann rezon akoz nou koz lo enklisivite, se parski petet napa sa kantite zanfan pour nou annan en lekol spesyal. Alors, nou anvi ki sa bann zanfan i kapab ganny enkli dan nou sistenm ledikasyon. Sa ki pa war kler, ki bezwen servi Braille, zot ava annan zot fasilite parski zot tande zot. Me fodre pa ki okenn zanfan i ganny kit deryer. Direktris lekol, Thérèse Athanase, i dir ki sa vizit in permet Prezidan konn plis lo sa lekol e dezot kote, zot in ganny sa sans pour enterakte avek li e delegasyon ki ti la. Nou isi en pti pe nou bann defi, nou kapab dir en pe lo resours ki nou'n met devan Prezidan, en pe lo lenfrastriktir. Nou vwar kanmenm nou en gran lekol, nou annan en kantite zanfan, me nou pe kontinyelman ganny kantite zanfan ki pe anrezistre, e nou santi ki nou mank laklas, bann keksoz koumsa nou'n met devan li. E ankor bann lezot defi nou annan, parey bann en pti pe social ill dan bann distrik ki annan lenpak lo nou lekol. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki sa vizit i senbolik e i en nouvo souf. E pour mwan ozordi, sa ki enteresan, se ki Prezidan in vin dan en lekol. I senbolik sa. In vin lans, petet lans, redonn sipor bann ansenyan. Dir ek bann ansenyan ki zot pa tousel. Pa zis ansenyan, kominote lekol, ki enkli osi paran, pe dir ek zot, zot pa tousel. Gouvernman i okouran bann difikilte dan lekol e nou pou bezwen travay ansanm pour nou rezoud bann problenm lekol. Minis pour Zafer Etranzer avek Tourizm, Sylvester Radegonde, in rankontre bann manm nouvo board Lakademi Tourizm Sesel, STA. Sa ti lokazyon pour li remersye zot pour aksepte pour travay lo sa board e osi pour diskit bann plan mwayen term a lon term pour sa lakademi. Manda sa board i pour 3 an. Chairman sa board, Derek Barbet, in dir ki priyorite sa nouvo board se bann etidyan. We've thought long and hard about the membership of this board, the chairmanship of this board, and we are convinced, I am convinced that we've provided STA with the best people we could find around. So no pressure, we expect great things. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvester Radegonde, ler ti pe akey bann nouvo manm board Lakademi Tourizm Sesel, STA. Sa nef manm, i konpri Msye Derek Barbet konman chairman, e Msye Guillaume Albert, vice chairman, Manmzel Kathleen Harrison, sekreter, e le sis lezot manm, e Msye André Borg, Manmzel Phyllis Padayachi, e Msye Guy Morel, e Msye Lucas Doffé, Manmzel Rosemary Monti e Msye Serge Robert ki pa dan pei. Laplipar sa bann manm i annan leksperyans dan lendistri tourizm oubyen zot in travay pros avek sa lendistri. Serten, parey Msye Guillaume Albert, ti form parti board presedan ki ti dirize par Msye John Stravens. Nouvo chairman, Msye Barbet, i dir i annan plis ki 40 an leksperyans dan lendistri tourizm. In deza en lecturer kot sa lenstitisyon, me premye fwa ki i vin lo board. Met sa bann etidyan Seselwa premye, parey pe ganny eko toulezour, fer sir zot annan en lanplwa letan zot sorti lekol, i parey mon'n dir anndan, e met Seselwa avan. Fer ki mannyer mwan mon'n kapab fer li, sa bann manrmay osi fodre zot kapab arive fer li. Ki mwan mon'n vwar over time, konmsi nou bann etidyan, zot pa'n gannyen sa ki zot merite. Toultan nou tann Seselwa i pares, Seselwa pa le travay. I zis en persepsyon ki fodre nou arete sa. Me selman si avan in ariv dan lanplwa, zot in pran en lot, eskiz mwan, etranze, zot in met dan son plas. Ki mannyer i pou progrese? Ki mannyer i pou al dan lanplwa? En lot kestyon ki mon annan ankor, Seselwa i al travay partou aletranze, i ganny louvraz. E isi i pa kalifye. Sa i en keksoz ki fodre tou Seselwa, mon krwar, ozordi, pa zis sa lekol. Nou tou Seselwa, nou konmans konpran pour dir nou annan, nou kapab donnen. Aret les nou ganny denigre par lezot. Sa rankont ti osi asiste par Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Sherine Francis, e Direkter STA, Msye Terence Max, ki'n dan sa pos pour en pti pe plis ki en an. Parmi bann size ki'n aborde dan sa rankont, se plan gouvernman e osi sa lakademi li menm, pour fer li vin en lenstitisyon pli endepandan ki ava aret depan lo bidze gouvernman. Sa pou vin atraver plizyer proze mwayen term e a lon term, enkli bann proze komersyal ki sa lenstitisyon pe fer oubyen pe anvizaze fer. Deza, zot pe prepar breakfast ek tou bann repa pour sa anviron 600 solda gard lakot Sesel, e i annan zot restoran apele Restoran Helvetia, ki kot lakademi, ki'n rekonmans ouver pour piblik. Sa lakademi i osi ekspekte sinyen lagreman pour plizyer restoran Pomme Cannelle Au Cap byento. Son premye rol sa, se pour donn marmay en lot laspe, en lot model in terms of training. Konpran? Fer marmay build en pe sa rezilyans, konpran serten disiplin, lev granmaten, konpran en pti pe fleksibilite dan louvraz. E sa bann keksoz ki ler ou al dan lotel, zot pou bezwen fer fas avek. So it's part of the training program also pour donn zot en pe sa leksperyans, I mean, o debi. E sa i pour selman marmay lakwizin pour le moman. Minis in osi demann lakademi pour revwar progranm Kolez Shannon e pour reaziste li si neseser. STA, ki'n osi ganny tou son kalifikasyon neseser, pe osi kree en seri partenarya enternasyonal, tel ki avek La Réunion, pour li kapab rekrit bann etidyan etranze. I en fason pour nou met Sesel lo map en pe pli byen dan son kote lotelri. Nou pou fer sir ki nou met nou lakaz an ord, savedir STA, fer sir nou kapab resevwar sa bann etidyan etranze. Ou annan en kantite konponan ki vin avek. Ou annan lozman, ou annan menm son training li menm, ou annan bann lecturers pour fer sir zot able, me avek sa akreditasyon i donn nou sa kapabilite e sa kapasite. E nou, nou bezwen fer sir ki nou delivre, nou pou fer sir nou fer li, nou pa zis fer li byen, nou fer li tre byen. Letan mon ti pe lecture pour Sorbonne, UNICE, nou ti annan foreign students. E i a tou level, akoz pa tou pei ki bann etidyan i ganny aksepte dan zot lekol oubyen i pa pour de rezon zot grades, me pour de rezon plas. Me si nou, nou kapab fer plas isi, why not? Minis ti osi profit sa lokazyon pour remersye bord avan pour zot bann travay. Dimoun dan bann distrik ki pe fer en biznes lo en baz toulezour e ki pa ankor anrezistre avek Komisyon Reveni pe ganny ankouraze pour fer li. Bomaten, Komisyon Reveni ti organiz en latelye avek bann administrater distrik avek bi pour zot asiste sa komisyon dan sa legzersis anrezistreman. Sa in fer pandan en demi zournen kot lasal konferans STC. Komisyon Reveni, SRC, i annan anviron 20,000 dimoun ki dan biznes ki pey li taks. Par kont, dan sekter enformel, i annan plizyer lezot dimoun partou atraver pei ki vann bann keksoz regilyerman e ki ganny reveni, me ki pa pey okenn taks. SRC i anvi ki sa bann dimoun i konform avek lalwa. E pour sa rezon ki pe travay avek bann administrater distrik pour asiste li dan legzersis lanrezistreman. Nou'n deside pour nou zwenn bann administrater distrik, zisteman pour nou kapab ed zot anmenn mesaz lo kote bann lobligasyon bann biznes dan zot kominote. Nou konnen lo kote SRC i annan en kantite servis ki nou ofer, i annan en kantite prosedir ki an plas, e nou, atraver nou bann progranm ledikasyon, nou pe sey nou fason pour nou tous tou sekter dan kominote pour fer sir ki zot konnen ki bann lobligasyon letan zot pe pratik zot biznes anver SRC e kwa ki lobligasyon SRC anver zot. SRC i dir i enportan ki bann pti biznes i anrezistre, menm si i pa neseserman vedir zot pou pey taks. Akoz sa lenformasyon i ava permet lotorite pran bann desizyon byen enformen konsernan lekonomi pei. Akoz nou pe fer sa sesyon ozordi, se akoz i enportan ki dan kominote, bann rezidan ki pe pratik en aktivite kot i pe ganny en reveni an retour, i vin devan pour anrezistre zot biznes avek SRC. Akoz zisteman sa lenformasyon ki SRC pou anmase atraver rezistrasyon ki zot pou fer, menm si i annan bann diferan threshold tax ki zot kekfwa pa pou arive pour zot peye, me sa lenformasyon ki SRC i anmase pa zis ganny servi par SRC, i osi ganny servi par lezot antite, oke, ki relye avek bann servis ki kekfwa sa rezidan li menm i pou al demande, kot la i annan lenformasyon ki sa antite pou vin kot SRC pour li gannyen avan ki sa rezidan i ganny sa servis. Dan sa latelye ki SRC in fer avek bann administrater distrik, ti annan prezantasyon lo fonksyon divizyon taks an term sistenm taks ki annan dan pei e osi lo divizyon ladwann. Sa se pour fer bann administrater distrik pli familye avek fonksyon SRC e pour zot kapab asiste sa komisyon dan distrik. Rezondet sa workshop ozordi, se zisteman kot bann DAs e osi bann zofisye ki kot nou minister lo kote accounts, zot ganny sa bann lenformasyon, nou'n konn rol, nou'n konn manda SRC, nou'n konn rezondet, sirtou parey konsantrasyon pe vize ver lo bann sekter enformel. E la i pou permet nou kapab kontinyen donn lankourazman bann endividi ki pe angaz zot dan bann biznes ki zot pa ankor anrezistre pour le moman, fer zot war benefis, fer zot war nesesite e evantyelman fer zot konnen ki letan resers i ganny fer, zot ganny war zot dan en biznes ki pa ankor anrezistre, i annan bann penalti ki vin avek. E si nou kapab arive konnen ki prosedir, gid sa bann dimoun, definitivman i pou vin pli fasil pour zot e rann zot lavi pli eze anver zot pti biznes. Denis Antat, ki administrater distrik Baie Ste Anne Praslin, i dir ki sa sitiasyon anrezistre bann dimoun dan sekter enformel i pa en gran problenm dan son distrik, akoz zot in deza fer li oparavan. Ti annan en travay ki nou ti konmanse boner Zanvye, kot pour nou anrezistre tou bann informal sector ki zot in mansyonnen la aktyelman. So, basically, nou'n fini sa prosedir e nou happy pour dir ki bann informal sector lo Praslin, nou bann vander ki nou annan, zot in fini anrezistre zot biznes, zot in anrezistre avek SRC. E selman sa bout mankman kekfwa ki ozordi SRC in dir nou, se sa ledikasyon. Akoz nou konnen sa bann dimoun pa'n zanmen anploye, sa kategori dimoun ki nou pe koz lo la, e sa peyman taks i nouvo pour zot, e petet difikilte kekfwa ki zot kapab rankontre se prosedir, ki mannyer ou fer laplikasyon, e ki mannyer ou bezwen pey li toulezan pour fer sir ki toulezan ou pe peye en pti pe. Lakantite ka aktif COVID-19 in ogmante dan pei pour ariv 206. Mwayenn ka par semenn in aprezan ariv 23. Distrik avek plis ka aktif i Baie Ste Anne avek 22 ka, swivi par Anse Royale avek 21 ka. Lakantite ka lanmor i reste 167. I annan 180 ka aktif lo Mahé, 26 lo Praslin e 0 lo La Digue e lezot zil. Napa okenn pasyan ki'n ganny admet dan bann fasilite tretman dan pei. Minister Lasante i kontinyen lans lapel avek bann dimoun pour pran zot vaksen. Lalit kont maladi ki zensek ek zannimo i transmet avek imen, protez lasante imen, lanvironnman e zannimo, ti bann size ki en group profesyonnel lasante ek lanvironnman in diskite ozordi. Sa rankont ti fer dan kad progranm rezo SIGA One Health. Sa rezo i regroup bann lazans lasante ek lanvironnman dan sa senk pei manm COI. Moustik i en legzanp bann zensek ki transmet maladi. Reste tro bokou letan dan soley i kapab afekte lapo, lizye ek sistenm defans, e i osi enn bann lakoz prensipal pour kanser lapo. E imen i osi propaz maladi atraver diferan viris ek bakteri. Sa trwa fason ki maladi i transmet i reprezant 60% bann maladi ki egziste lo later. Se avek sa ki rezo SIGA, ki regroup bann pei manm Losean Endyen, i annan sa linisyativ One Health, en lasante pour ede lalit kont bann diferan maladi. Bann o zofisye Minister Lasante ek Minister Lanvironnman ek Sanzman Klima in zwenn pour gete ki mannyer zot kapab pli byen travay ansanm. Le concept One Health privilégie une approche intersectorielle qui renforce davantage la philosophie de la santé dans toutes les politiques. Cette philosophie est à la base de la santé primaire, comme nous l'entendons, nous. Les Seychelles et toutes nos îles sœurs ont beaucoup à gagner quand les secteurs agricole, sanitaire et environnemental travaillent de concert, main dans la main, cœur à cœur. Entre d'autres termes, nous avons besoin de cette approche collaborative, multisectorielle et transdisciplinaire aux niveaux nationaux, régionaux, continental et aussi mondial pour mieux comprendre les risques pour la santé humaine et animale et la santé des écosystèmes. L'approche One Health nous amène à prévenir les épidémies de zoonoses chez les animaux et chez les humains, à améliorer la salubrité et aussi la salubrité des aliments, à réduire les infections résistantes aux antibiotiques et à améliorer la santé humaine et animale et aussi à protéger la sécurité sanitaire mondiale. Bann partisipan ki'n swiv diferan formasyon dan domenn lasante ti ganny zot sertifika ek lekipman pour travay avek. An term lekipman, COE i donn bokou lekipman. Zot in vwar, in donn preski plis ki 800 000 ero atraver lekipman, e atraver bann reaktif, atraver bann lezot led pour Sesel, atraver bann keksoz parey bann ventilators ki'n servi pandan zis pour COVID. Donn nou en lekipman, wi, apre serten letan ou servi, fini. Me si nou train nou dimoun, e i annan bokou training ankor dan epidemiology pour laboratwar, e pour kote veteriner, kote entomology, akoz nou ti pe koz bokou lo bann lespes moustik, e sirtou en moustik ki kapab ganny entrodwir Sesel, e nou bezwen konnen kwa ki nou bezwen fer. So, sa le bi sa proze. Prosenn aktivite lo kalandriye pour an Novanm sa lannen pour kanpanny mondyal One Health ouswa En Lasante. Manm piblik ki annan lentere pour amelyor zot lavi dan en fason olistik, i annan loportinite pour fer li dan en lafwar ki pe fer dan zarden Camion Hall. Zot kapab pa zis aste prodwi ki'n fer lokalman, me osi aprann plis lo gerizon olistik ki ede fer dimoun viv en meyer lavi. Meditasyon, gerizon olistik e bann lezot mwayen pour amelyor kalite lavi en dimoun, tel ki Feng Shui, i disponib dan sa lafwar gerizon olistik, ki'n konmanse ozordi e pou kontinyen demen lazournen dan zarden Camion Hall. Sa i en loportinite pour azout pozitivite e vitalite dan nou lavi toulezour, pour fer li pli ere, an bonn sante e balanse. Sa lafwar pe permet plizyer biznes ki fer e vann labouzi, kristal, spray pour pirifye latmosfer otour ou, plant medisinal e kozmetik organik pour vann zot bann prodwi. Bann remed olistik i en form gerizon ki pran kont sa dimoun an antye, son lekor, lespri e lemosyon osi, avek bi ganny lasante ek byennet konplet. Vander kot sa lafwar i eksplik en pe lo sa bann prodwi e servis ki zot ofer. When you take energy, when you're weak, who can you take energy from that you don't take anything in return? It's the Supreme Soul. And we call, others would call him as God. So we say we connect to God, the Supreme Soul. Somatic therapy. Somatic therapy i en kalite terapi ki nou servi lekor konman nou baz terapi. Si annan dimoun ki annan okenn stres, oubyen kekfwa bann keksoz emosyonnel ki zot anvi travay lo la, si zot annan adiksyon, bann keksoz, bann zot prop journey ki zot pe pas ladan, mon ofer sa terapi pour dimoun kapab devlop bann pli bon konprenezon ki zot pe pas ladan. Apre, donn zot bann, devlop bann skill pour zot kapab sirmont sa, zot bann defi dan zot lavi dan le moman. I annan pour fer avek bann kristal e bann stones and en pe essential oil. Aroma oils is about loder dan ou lakour. Sage i travay parey en lansan pour alimen, i smudge ou space. E bann kristal i ed ou avek ou well-being. I osi annan dimoun ki kapab lir sa latmosfer lenerzi otour zot lekor. Sa lenerzi ki mon pe lir, ki nou tou nou annan, nou tou nou annan lenerzi, nou tou nou annan lalimyer, nou tou nou annan lemosyon, i ed dimoun pour ou konpran ou lekor en pe plis, ou konpran ou lavi en pe plis. Pa zis from our head, but from our heart and from our whole being, kind of. Pour ou ki enterese avek bann gerizon olistik, sa i en lokazyon pour ou aprann plis. Lafwar pou ouver demen depi 9h bomaten ziska 2h apremidi. Minister Finans in donn plis detay lo bann prosedir ki pou bezwen ganny swiv pour bann travayer kapab ganny akse avek bann benefis ki Minis Finans ti anonse sa semenn. Nou a rapel ki Minis Finans ti dan Lasanble Mardi pour anons bann mezir tanporer pour alez bann travayer avek lapey pli ba pour ed zot kapab fer fas avek logmantasyon dan pri lavi. Dan en konferans lapres ki'n fer apremidi, i eksplike ki mannyer bann prosedir pou marse. Sete Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Patrick Payet, e Direkter Zeneral dan Departman Planifikasyon Nasyonal, Lenny Palit, ki'n donn detay lo ki mannyer bann prosedir pou marse. Parey zot okouran ki lo kote gouvernman, bann travayer gouvernman ek bann endividi ki lo bann benefis avek Lazans Proteksyon Sosyal, nou annan deza sa bann lenformasyon. So, nou pou servi sa bann lenformasyon ki dan nou sistenm. Me tandis ki lo bann travayer ki travay avek bann state-owned enterprise, parey STC, PUC, sa nou pou lyez direkteman avek sa bann lantrepriz piblik pour nou ganny sa bann lenformasyon. So, travayer pa pou bezwen fer okenn prosedir lo zot kote. Me tandis ki bann anplwaye ki travay dan sekter prive, zot bezwen swiv serten prosedir pour nou ganny akse avek zot payslip e osi zot bann kont personnel. Dan son prezantasyon, Msye Palit li in konsantre lo zis trwa progranm dan sa seri mezir ki Minis Finans ti anonse Mardi. Sa i sipor pour travayer ki ganny pli ba ki 8500, bann ki ganny ant 8500 a 9000, e osi bann sipor adisyonnel ki gouvernman pe ofer pour soulev presyon an sa ki konsern logmantasyon dan tarif elektrisite. Dirasyon sa bann mezir tanporer i ekspekte ale pour 6 mwan. Msye Palit i dir ki sa bann mezir pou pran lefe pour bann travayer gouvernman an Zilyet, akoz vi ki gouvernman i annan tou zot bann lenformasyon, me i tre probab ki pour bann travayer sekter prive, i pou kapab pran lefe an Out, lefe ki zot pou bezwen prezan al rod sa bann lenformasyon. Bann keksoz ki enportan pour konpran la, i bann kriter pour kalifikasyon. Of course, parey in ganny dir, ou bezwen en saler egal ou mwens ki 8500, ou bezwen dan lanplwa formel, savedir si ou dan informal sector, ou pa pe bann serten kalite travay, ouswa ou self-employed, ou pa neseserman pe ganny sa benefis direk atraver sa progranm. Of course, ou bezwen kontribye ek fon pansyon, e sa pour nou i en eleman kritik pour kapab marse, akoz sa i ki bor nou kapab esey get sa lenformasyon pour fer sir ki nou kapab cross-check pour gete si sa lenformasyon i accurate. E of course, given sa lenportans ki we going cashless, i enportan ki sa bann dimoun ki anvi ganny sa benefis, i aktyelman annan en kont labank. Kot i konsern travayer sekter prive, lenformasyon pou bezwen ganny kolekte. Akoz nou esey etabli bann sistenm an plas e nou war i annan serten gaps kot i konsern lenformasyon. E the only way ki nou kapab fer sir ki i meet sa bann requirements kot i konsern auditing needs in the future, apre pour fer sir ki lenformasyon i kapab ganny verifye dan limedya, sa i fason ki nou bezwen ganny fer. Nou bezwen kolekte sa lenformasyon. Kot i konsern 8500 a 9000, bann menm paramet i apply, a leksepsyon ki, parey in dir, pou annan en sliding scale an plas pour esey determinen ki valer ou gannyen ziska sa sonm 9000 roupi. An sa ki konsern sipor adisyonnel pour elektrisite, Minister Finans pe target pour konmans anmas lenformasyon avek manm piblik ki pou kalifye pour ganny sa benefis apartir le 25 Zilyet. En keksoz resaman ki nou'n war, en risk kot i konsern kolekte lenformasyon, i the issue of who is the bill holder. Si en dimoun i aktyelman annan sa bill, e sa bill i lo son non, and is the bill payer, sa i straightforward, akoz sa lenformasyon pa bezwen ganny validated or cross-check. So, imedyatman sa dimoun i kalifye as long i meet sa bann kriter e i prezant sa lenformasyon. Me i osi annan bann lenstan ki nou pe ganny dir, nou pe monitor, war ki arive si bill pa mon non. Pour le moman, i annan de opsyon, swa de diferan sirkonstans nou kapab mazin lo la. One, i lo en lot dimoun, kekfwa en dimoun within your household ki habit lo la. Nou ganny lenstan kot sa bill li menm, i aktyelman the bill holder, sa non lo sa bill i en dimoun ki'n unfortunately pass away, be selman sa bill i reste lo non sa dimoun. Dan sa ka ki la, ki nou pe rekomande, i se ki ou seek lasistans PUC pour potansyelman sanz ou meter, e sa i fer ou imedyatman kalifye lo bill i lo ou non. So, between now avek le 25, fason pli fasil pour fer, si ou anvi fer sa, e sa bill i lo dimoun, i pou aktyelman kontakte PUC e fer sa prosedir. Be of course, nou bezwen mazinen ki i pa neseserman vedir ki tou dimoun pou fer sa. Nou pe esey met bann mekanizm an plas pour fer sir ki dan biro distrik, e sa i en eleman kritik dan fer sa marse, i aktyelman kapab ganny en nide verifikasyon ki siport requirements pour auditors. E lot opsyon ki nou annan la, i se ki si en dimoun pe lwe en lakaz. Parey nou tou nou konnen, i annan en bon pe dimoun i natirelman lwe lakaz, e of course sa bill pa pou lo son non, it will be on the landlord's name. So nou still bezwen en sistenm verifikasyon. E pour le moman, fason pli fasil ki nou kapab enplimante, i pou met en kopi kontra lakaz ki valid, i enportan ki i valid. E of course, ou kapab annan sa bill, sa peyman avek en sinyatir lo la pour verifye ki this is the landlord ki pe fer sa. Me of course, nou pou donn plis detay omezir nou vin pli pre avek le 25 Zilyet. Msye Palit in fer resorti ki i enportan konpran ki sa bann mezir i zis en sipor tanporer e i pa form parti saler. E demen nou pou pas sa prezantasyon, bann kestyon ek repons ki ti swiv, sa pou lo SBC 2 apartir 7h30 diswar. E lo bann menm mezir tanporer ki gouvernman in anonse pour soulaz dimoun avek reveni ba, SBC in ganny reaksyon dimoun, laplipar bann ki'n aksepte pour koz avek nou in byen akeyir sa bann mezir. Sa sipor finansyel pou kout gouvernman en pe plis ki 130 milyon roupi e i pou tous anviron 23,000 dimoun. Mon napa 500 roupi, mon ganny 500 roupi, mon kontan. Mon pe ganny 300 roupi, mon kontan. Ki mon kapab dir plis? I en bon keksoz. I annan pou agree, i annan pou dezagree. I annan i dir annou donn tou. Akoz lavi i ser partou. Akoz ou pa reduce lo tax? Mon war i bon, mwan, msye. Mon pa war nanryen ki mal, touzour keksoz. Me 500 roupi, mon pa konnen, i pou zis kekfwa kouver kekfwa zis de trwa komodite ki zot kapab pe aste. 500 roupi, i pa nanryen konmela. Pour bann zanfan lekol, breakfast ki fek ganny entrodwir, ki i osi pour 6 mwan, mon mazinen, ki sa osi sa va, hopefully, dan lefitir, sa kontinyen. Mon ti pe mazinen kekfwa nou ti a demann en kontribisyon volonter osi, ek bann paran ki kapab, akoz nou pe fer sa across the board, si mon pa tronpe, non? Nou pe donn tou. Nou pa pe regard ponnyen, lekel ki kapab afford or pa afford. Me si nou kapab demande osi en serten kontribisyon volonter sorti kot de trwa paran ki kapab afford, zot free. Mon krwar sa ki nou devret pran konman en opsyon osi, annan kontribisyon volonter pour sa bann manze la. Kot i pe dir 13yenm mwan saler, gouvernman i asir 50%, lanmwatye ladan i deza asire, e sa lot bout apre, ou anplwayer i evalye ou lo lakantite ki ou merit gannyen. Si ou anplwayer pa enterese pour li donn ou, i pou donn ou sa ki gouvernman i donn ou. Mon krwar gouvernman ti devret donn zot tou zot 13 mwan saler. Sa dimoun devret donn zot tou zot 13 mwan saler. Antye konmsi? Antye, wi. Parey ti fer oparavan. Pour le moman la, vi ki nou dan kriz, mon krwar sa linisyativ i siper. I siper, dan sans kot nou tou nou a ganny en pe, menm bann ki ganny pli bokou, zot pa kalifye pour zot ganny pli bokou ankor. Annou fer krwar i annan dimoun ki i en CEO, par egzanp, i ganny 50,000 roupi, i pou mal pour li ganny ankor 50,000 roupi, omwen i a ganny en pti 25,000. Oke? Prezan i a ganny assess dapre son performans, ta gete si nou kapab met en pti zafer ankor lo li. Ou panse lo zafer pri marsandiz, kot zot dir tou pri, tou bann komodite ki STC i enporte, i sipoze vann parey Praslin, La Digue e Mahé? I en bon keksoz, vann parey partou. I en bon keksoz, en bon inisyativ. Be selman pou marse sa. E parey mon ti'n dir pli boner, sa prezantasyon e bann kestyon ek repons ki ti swiv sa meeting kot bann reprezantan Minister Finans ti pe eksplik sa bann nouvo mezir ki pe vin an fors pour soulaz bann dimoun ki annan en pti pe reveni en pti pe pli ba. Mon ti dir ki sa pou pas lo SBC 2 apartir 7h30 diswar, me sa pou pas 7h demen, touzour lo SBC 2. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleans pour Premye Minis Zaponnen Fumio Kishida, swivan lanmor trazik ansyen Premye Minis Shinzo Abe, pour pep Zaponnen e osi lafanmir defen Msye Shinzo Abe. In fer sa mesaz lo non gouvernman e pep Seselwa e osi lo son prop non. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki Msye Abe in servi son pei avek fidelite konman Premye Minis avek plis lannen servis. In anmenn Zapon dan en peryod lape, prosperite e kot krwasans ekonomik in ogmante. Sesel pou mazin son rol ki in zwe pour gard son bon relasyon avek Sesel e Zapon. Mersi pour swiv bilten.